ngasi asi channel asigi puya puthibagi mari suba mari ni chanba numitni ahan mumuktada yek taret salaicha miyambu nunukna khurumjari ngasi thoramsi haudringai mangoinana yek taret salaicha aikhoigi apunba haurakpham iyumpham oiriba kangla laifan lenbu mangoinana khurumjaraga ngasigi wafam haudokchagi ngasi asi December gi tang 12 2020 thangje numitni aikoi irupcha khwai punamakna marphuma toi suba nupilan ningsing thoramsu pangthoknari loinana thoidokna malengi mafam kayada nongpok nongchup kha awangda sojainana khunda leitaduna leikhraba irupcha khudingmak pusu puya puthiba haireba channel maikaidagi hanna hanna nonukchabaga loinana punna khangmin ongminasi tanaminasi haina nonukna thamjari ngasi thamjariba hiramdi mitei pungi punglon mapi kamdowna thoglak oirak phanglakhi haibasida mitei londa wafam kharadang khwai miyam tara mangda thamjari pot asidi yek taret salaicha punamaki inatki oiba isei nongmai ki landni pot asidi aina poktringaida hanana mapung phana saukhatna chatnaduna leiramle aidi ngarangtagi ngakhani adubu laioi kharba ipa ipusing singu maijau singna thambiramba pot ase tasengna yek taret salaicha aikhoigira natraga mitop miyandagi puru wairubara tasengbadu khangjaningduna chumna ipot iran thidokjabatani yamdrabada chahi 38 lom changkhi haibidi 1968 tagi thijarakpana 2013 da mapung phakhi khudong chadabana matam chana puthokchaba ngamjakhide ngakpigani thijarubada phangjarakpa kharadu irupcha miyamgi lanni irenai poti natti tara mangda thamjari yengminasi mamangda kharadi phongdokchakhre madudi mitei pungi punglon mapi mitei lon ani suba amasung ahan basaru masigi inunglon khununglon loinaba nunggi oiba wangulon wahando mitei londa hanglubada mitei londa thirubada mitei lona hairakpa mitei lona taklakpa mitei londa phanglakpa mitei londa leiramba mitei londa thengnaba mitei londa saphongba mitei lona malemda piba khudolni mitei punglon mapi mitei lon thibada mitei lon munna khangba mitei puya kupna nainaba thijinba miyoitana khangani phangani khanjai New York da London da Tokyo da Beijing da natraga New Delhi da thirubada phangani haiba thajati mitei puyadagi lairon laiwa laison matek amatang yengminasi thidokminasi madudi hai hayaye malang param khairiba ithau yei yap ikanba ithau kan sidaba mapu hairiba lairon matek asida sanamahi lining apokpa lining chatliba thajiriba phurupcha singna lining laisonda haina ipani hayana imani haina chetna thajana saknari sonari asumna hai hayana palem panthau oiriba thakta korong nongdona panthau ipani khada malem leimana palem imani thaktagi hai oiriba panthau ipana haina haitharakpadu khada malemna oiriba haya palem imana yamna haina yaye yaduna yauge haibagi hai hayaye haiba lairon laiwa laison asi oikhi thak khada leiriba palem panthau anina korauga malemga mikup pungja khuding ahing nungthin tatpa kangba leitana amana amabu mari itin ihun thamnari inot ithem pinari yahu irang kanari
iwai inin pinai masina manil ikanai likla leichin nongphai thorki masibu mathak yengna mawong semi matau lowi makha yengna mami thami masak tami hairi masi yumbalon laiwa manung sali masisu yelho inung sem isehu ahanba nungi saklonni palem panthau oiriba thakka khaga koruga malemga anina amaga angum tanana athoi ahen chainai nganai innai singnai thakka kaga anigi inkhatpa inthaba taknaba chaithengna asum hengalakpana khangmagi pandom lomlabada aki akhang yauna khong ton luai luton phauna ahoba khonjen khonthokta kumhau kumdam oina teng teng tengdota tang haina akhakpa leitana wahi khonthok taruk ase yamna tangba posak oina thorakhi thadarakhi pitharakhi asumna pi pa anidagi koro malem palem panthau anidagi puthorakpa tangna phangliba posak sannamahi ngobaren punsi ye lei tampha hi yai oiba lanni masi na mi su sa su nga su napi upal wapal taibangda sada nauda sandok nei haibagi tang atang bani takli yumbanba mapi mapa khudingna sada angang phangde sembiba mapuna piba laibak chumba singna sada angang phangjei maitei punglon mapi ahanba inunglon kununglon inunglonda khrak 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 drang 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 kununglonda khara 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 tang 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 wahi khonthok tarukni yumbalonda mama oibisingbu kumtamba kaubadi makum tha lepa mironba kaui chahi amada tha taranithoi leiriba thasing khudingda nupi mama oigidabisingna thagi leisat tamna hingli masi sembiba mapu mahuksa imana mama oigadabi singda piba thoidokpa thagi yawol khongchat khudolni mausana piba thoidokpa yawon khongchat asida nupi mama oigadabi khudingmakna yauri madudi sinagi mama japangi mama afrikagi mama sing amerikagi mama sing londongi mama miteigi mama arubigi mama sing mausa yawolgi lichat ase kaidana magi chadauna da sandoktuna hingnari asumna malemda myoiba furup chada kayagi sak kuchu lon tonganba kayabu mapung lepna hingnari mapung pharaba malem myoiba khunai oinari sembiba mapu pipa oiriba lainingthau lairembi anina maitei pungda maru manau kauna punna lei mapung phai haibagi pung kauna matambu paduna puduna leiri mitei pungbu wanglen pung kaubadi lairon laiwa laison amada tasengna tangli madudi hum nahanong awang nomodon koru awang bana leisemba leiroi isai yawak lena kaurakta khung yawana khonjen na nilakta tama hauri likhongbu phulhanda laiwa uning utonbu mating makang tanbi ganu sajing ningthau sajing langmai lambana pambu pambai lau augri nasu kolon jage mire nasu tagon jage mihing kuyom nungda thawai bu hingduna leijage asina singba matang asida hum nahanong awang nomodon koru awang bana leisemba hairi basina awang nomodon koru awang badalaiba sembi bamapu lai awang bana leisemba oina punumapu puthokuna semki lainingthau lairembi anina amatto oina punna mapung phana mapung oina lei lainingthau awang bana masana oikhiba semkhiba sakhi haibagi meitei pungi maming wanglen pung haina kauki maram masi leibana lainingthau awang bana oikhiba sem sakhiba
वांगलेन पुंगदगी हेन्ना चाउबा पुंग अमा लेते लाइनिंगथौ अवांगबना पुथोकपा पुंगदगी हेन्ना मखोल हौबा पुंखोल अमसु लेते मदुदी तेंग तेंग तेंगदोता तांग इनुंग लोन खरा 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 द्रंग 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 खुनुंग लोनदा खरा खरा तंग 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 हाइबा वाही खोंथोक तरुक असिनी मतंग अस्वाइदा मैतै पुंगी पुंगलोन पुंखोन थोलक्पा ओइरक्पा मवोंग मतौ टेंसिनजरी मथंगदा पुंगना मतंबु ताकपा मैतै पुंगलोन मपी वाही खोंथोक तरुकनी तरुक असिदी हे थवाई मंगा मग मीगा थागा तरुक मग लोइनबा मिरेनगा तरेत मग तरेत सुबा मिरेल असिदी लाइनिंग थौ लाइरेंबी अनिना अमत्ता ओइना पुंगी मरु मनाउ येत ओइ अनिदा मपुंग मरु ओइबा याइबी थवाई मिरेनना मपु ओइदुना पुदुना लेबना ममिंग पुंग कौरी लाइनिंग थौ लाइरेंबी अनिना मपुंग ओइना मपु ओइदुना लेरिबा पुंगबु खुद सोकना लाइबक कटना खुरुमनरी अमरोमदा पुंग मादी मतंबु पुबनी मतंबु पाबनी मतंबु ताकपनी मतम मादी सेंबीबा मपु माना पुथोकपनी पीबनी तंबनी मपु माना तम्मी पी हाइबगी मतम कवी मपा ममाना मचा निंगोंदा पोट पीबा पोट तंबा मपा ममा अमदी मबुंग मौपासिंगदा मचन मचेसिंगना खुदोल पोट पीबा पोट तंबा असिनी मतम मादी सेंबीबा मपु मागी ममीनी मपुना थोलक्पदा मपुना लेरबदा मतमसु लई सेंबीबा मपुना लेत्रिंगै कनासु करिसु लेरमदे मतमसु लेरमदे मतमना हौरक्पा लेरक्पा सरुक अहुमनी मदुदी करिसु लेत्रिंगैदा मसीना अहानबा हौरक्पा मतमनी मपुना लेदुना सेंबा साबा हौरक्पा कोरोंग नोंदोन लिंगलक्पा मालेम लेसेमलक्पा मसीना अनीसुबा मतमनी सेंबा साबा लोइरबा मतम असीना अहुमसुबा मतमनी मतमना लाक्लबदी मतमना यौरक्लबदी मतमना ओइरबदी मतमना तारबदी पुंगसु तारे मतमना लाक्लबदा मतमना यौरबदा हैपाल लेपाल पुनमक मपुंग फारे मतमना ओइरबदी आंगांग नुपी नुपा पुनमक पाखंग लेसा मपुंग मरै फारे लुहोंग खोंगदोंबा मयुम मकई पानबा यारे असुमना मतंबु पूरीबा मतंबु पारिबदी पुंगनी मतमना ओइरक्पा मतमना यौरक्पा हाइनरई हो थौरम हौबा यारे पुंग तारे कांसी यैरो असुमना पुंग कया ताबगी पुंगसिंग कांसी यैदुना खिंगदुना पुंग अनि तारे पुंग मरी तारे हाइबा मतंबु ताकली असुमना पुंगना मतंबु ताकली पुंगना मतंगी मपु ओइरी मपुगा मतंगा पुंगा पुन्ना थोलक्पनी लोइबा मतंदसु पुन्ना मांगखी लोइखिगनी मतंग अस्वाइदा मतमना ताबा पुंग ताबा टेंसिनजरे ख्वाइ पुनम पुनोलुकना खुरुमजरी वीडियो असिगी कानबा फंगबिरगदी चैनल असिबु सब्सक्राइब तोबियु अनौबा कया फंगबिनबा बेल आइकॉन प्रेस तोबियु अमसुंग लाइक कमेंट शेयर तोबियु ngasigithi matang aswaida tangai minarasi khwai punampu amuka hanna khurumjari।